咁就派翻份 chapter test 俾你先，係啦。MT 就有待改善啦，即係你 compare with 你嘅 long cut 嚟講咧，我覺得 long cut 大過咁的話，咁 MC 應該可以再做得好啲嘅喎。咩睇一睇先啦，我哋睇下等埋其他人啦，嘅嗰陣再睇。咁咧就我哋今日會先講咗respiration 呢份 chapter test 先嘅，跟住然之後咧就去到即係講下23課啦，然後23課其實上一堂都基本上講晒咁所以其實係做下啲題目咁樣。OK 係啦，我應該未講到話今日會做 chapter test 嘅人，應該冇講，冇真係冇講過㗎嘛，係啦係啦。咁咧就係啦，等我釘埋啲嘢，咁咧我就帶翻埋24課，係啦，俾你哋。咁啊，你有冇帶啊？未啊？我前一堂俾咗你啦，一定有，一定有。哎，我嗰陣時特登，我咪問你，你下堂翻唔翻？你唔翻啊嘛？跟住之後我俾你啊嘛，好話㗎啦。唉，算啦，俾你。係啦，咁你攞呢個啦，24課嘅。咁啊，係啦，24課咧就講下啲 non-infectious diseases 咁樣啦。咁啊，因為我哋上一課即係都講咗一啲關於就係 infectious disease 啊，咁啊講下啲 non-infectious disease 係啦。咁啊，即係例如啲乜嘢咧，cancer 啊、心臟病啊嗰啲就係一啲 non-infectious diseases。咁啊，呢個就應該未怕嘅。好，係啦，咁咧就即係上一堂就同咗大家就對咗啲 MC 噶啦，其實係啦，咁啊就可以睇翻啦，咁啊即係如果而家收到嘅就睇下啲 MC 啦，有冇啲咩大問題啦。雖然其實上一堂已經講咗啦，咁啊但係 mainly 咧就係、其實想同你哋講就係後面你哋 long crack 嘅 performance 到底做成點係啦。好，首先咧咁就係。至到後面啦，咁就其實有好多都係我哋上堂嘅時候就已經有高呼過㗎啦。咁例如可能最興問嘅就係例如一啲 mitochondrion 嘅 structure 啦，OK，即係我哋點解要講佢 structure？因為我哋成日都係講就係佢嗰個 adaptive features 嘅問題啦，係啦，咁所以我哋就要好清楚去理解得到就係究竟個 structure 係點樣啦。嗱，Label X 嗰度咧係有人係答啲 not even 係喺 mitochondria 入邊嘅東西嚟㗎，咁所以咧就真係爭咁啲啊！好明顯係冇温熟書嘅，因為其實我哋屋史已經講明㗎啦，呢啲 either 你可以答佢係 inner membrane 又得啦，又或者嗰陣時我哋亦都有講咗一個 term 就叫做 crystal，OK，係啦，即係就係講緊呢啲 finger-like projections 啊，OK，係啦。咁相信大家聽到 finger-like projections 晒呢堆嘢咧，其實就應該會諗得到一樣嘢，就係關於嗰個 surface area 嘅問題。但係唔好記錯一樣嘢，就係其實佢呢度有3分嘅。咁你要諗到一樣嘢啦，3分，咁你一定係
你 labeling 有一分啦，咁然之後你個 explanation 你就係要有2分噶啦嘛。咁其實你冇可能就咁話，佢俾咗個大嘅 surface area 你，我就會俾2分你嘅喎。OK，surface area large，好啦，provide 一個 large surface area，咁有啲乜嘢嘅目的咧？個目的就係去做到啲乜嘢咧？就係令到佢係可以破個乜嘢咧 attachment of enzymes 啦，係啦，又或者一啲 carriers 係啦，in 你嗰個 aerobic respiration 啦。OK 係啦，咁你就即係自己去留意翻啦，就係究竟你嗰個係啦，Hazel，你嗰個 explanation 你要對翻噶嘛有啲嘢，OK，咁所以咧唔該你記實啦，即係其實咧我哋咁講啦，respiration 入邊嘅 structure，我哋亦都講咗10萬次有得噶啦，亦都講咗好多次就係嗰個 structure 究竟有啲乜嘢你要留意嘅，即係例如啲 inner membrane 啊。matrix 啊，其實 mostly 就係關啲 enzyme 事啊嘛，因為我哋想有多啲嘅 enzyme 去裝到落去啊嘛。OK 咁啊記實呢一樣嘢啦。咁跟住然之後後面啦就話啦，mitochondria are variable in shape and size。咁啊特登係講緊佢哋個 length 啦，然之後但係咧個 length 可以咁長嘅，即係有咁大個 variation 啦，應該咁講啦。但係佢個直徑係唔會超過呢一個數值喎。OK，咁佢問你啦。即係佢用佢個長度去對比佢嘅直徑嚟睇啦，咁點解佢可以咁長，但係個直徑又一定要咁短咧？OK，咁當我哋討論到個直徑嘅問題嘅時候，其實你係諗到關於一啲 distance 嘅事啦。OK，咁一諗到 distance 嘅事啦，咁其實就係關於啲乜嘢 diffusion 啊嘛。當我哋做 diffusion 嘅時候，我哋就要討論得到個 diffusion distance 啊嘛。咁你短啲，咁咪可以做到一個目的就係 shorten 個 diffusion distance 啊。但係而家講緊嘅嘢咧，其實係教你點樣去諗到啲答案嘅啫。OK，即係我冇可能個 notes 有一個位置就係佢small diameter 跟住然之後 short diffusion distance 唔會嘅。OK，因為佢亦都可以有千千萬萬個問法。但係當你見到呢啲咁樣嘅題目嘅時候，你要識得自己去諗。例如直徑你要諗到 distance 啦，distance 同 diffusion distance 啦，你冇學過第二款 distance 㗎啦，基本上就。係啦，咁你冇一樣嘢，你冇學過 length 嘅 diffusion distance 咁白痴嘅。咁 shorten diffusion distance 啊，咁你諗下咯，點解啊？因為你係想有一個 rapid exchange of materials 啊嘛。其實由頭到尾，你 diffusion 就係講緊乜嘢啊？diffusion 就係一啲 movement process 嚟噶嘛。movement process 就係關於啲乜嘢事啊？materials 嘅 exchange 啊嘛，係咪？咁你 movement process 你都答得到啦。OK，咁你咪諗下有啲乜嘢會影響個 movement process 咯？就係 shorten diffusion distance 啊嘛。而你 diffusion 本身就係想有 exchange of materials 啊嘛。嗱，咁你 mitochondria 啦，你話點解要有 exchange of materials 啊？你諗翻，你做完 glycolysis，你出咗個 pyruvate，咪入去個 mitochondria 嗰度咯，係咪？咁你嗰下咪已經係個 exchange of materials 咯，最基本就係咁樣啦，係咪？係啦。咁所以就唔好話話冇零舍去學有啲咩 material，所以呢度唔係個小腸喎，又成喎，係啦。咁你自己去用下呢啲常理去諗下啦。例如 pyruvate 咁樣，其中一款 material 嚟，係啦，就係咁。咁跟住然之後啦，就話 two chemical substances 啦，enter mitochondria from the cytoplasm。哇，其實咧呢一度咧都俾咗好大嘅牽涉上面㗎啦。OK，有出有入啊嘛。有乜嘢會入去個 mitochondria 咧？頭先講咗啦，pyruvate 會啦。OK，除咗 pyruvate 之外咧，oxygen 都會嘅。咁你諗下咯，點解 oxygen 會入到去啊？邊一個 process of 你個 aerobic respiration 會需要用得到 oxygen 啊？OK，咪就係你個 oxidative phosphorylation 啊嘛，最嬲尾嗰個啊嘛，係咪？需要有 oxygen 喺度啦。OK，仲有乜嘢？NADH 啦，你 glycolysis 整好出嚟嘅嘢啦嘛。OK，仲有咩？ADP 啊，phosphate 啦，OK 呢啲都會入到去嘅，係啦。咁離開個 mitochondria 簡單嚟講就係話，咁你最後尾有啲乜嘢 end products 啊？你會有 carbon dioxide 啦。嗱，有人喺上面搭 carbon dioxide 啊，嗱冇咁快有 carbon dioxide 嘅。
因為其實簡單啲嚟講咧，我換個演繹嘅方式啦，一嗰度其實就係問你一啲可能例如glycolysis 嘅 products 咁解啦。OK，又或者就係可能你 start from 你個 Krebs cycle 啊嘅一啲 reactant 啊，係咪？就係咁解啫嘛，你唔使理佢由邊度入邊度噶啦，因為你知道當佢入過去個 mitochondria 佢嗰個 matrix 嗰度，佢就開波做 link reaction，跟住再 Krebs cycle，最後尾喺 inner membrane 嗰度又做 oxidative phosphorylation。咁你就諗下咯，OK 有啲乜嘢你係需要咯喺嗰陣時。好啦，最後尾啦，leave 嘅時候啦，就係話咩啊？哦，你 Krebs cycle 嘅 products 咯，係咪？你 oxidative phosphorylation 嘅 products 咯，OK 係啦。咁啊，CO2 啦、NAD 啦、ATP 啦，仲有咩咧？水啊嘛，OK。嗱，其實都 match 嘅，即係你諗翻一樣嘢就係你 word equation of 你個 aerobic respiration 係咪？你有 glucose，你有 oxygen 噶嘛，你會出 CO2 同埋水噶嘛。咁只不過今次個 glucose 變咗樣係 pyruvic 啫，因為 glucose 唔會直接入個 mitochondria 噶嘛。OK 就係咁啦。好啦，喂，跟住呢一度話呢一度咧真係講咗無數次啊，KOH lime water 有啲乜嘢作用？講咗好多次噶啦，嗰陣時上堂特登強調就係話啦，你對於 experimental 嘅 setup 嘅入邊一啲 solution 啊，你要有相對應嘅 sensitivity 喺度嘅。OK，嗱 KOH 有咩用咧？就係去 remove CO2。OK，remove carbon dioxide，冇其他作用噶啦。OK，from the air。OK，記實啦，KOH 係啦，唔該記實啦，係啦。因為呢啲一分一分咁樣漏咗咧就好唔係嘅，因為基本上佢其他課都可以照問你呢一題嘅，但係其實佢個作用都係一樣嘅啫。OK，好啦，睇翻落嚟啦，而家簡單嚟講就係有個 porter plant 喺度，一睇就知㗎啦，一定係會做 respiration 㗎啦，走唔甩㗎啦。你唔好理佢會唔會做 photosynthesis，鬼知佢有燈咩？係啦，咁跟住然之後下面啦。你啲氣咧就左邊去到右邊嘅 A 嗰度先經過 KOH 啦，因為要整咗啲 CO2 啊嘛。OK，嗱你諗下啦，lime water 最撈尾係做啲乜嘢啦？嗱 B 嗰度嗱個個都知㗎啦，lime water test for CO2 係咪？咁你又覺得啦，B 呢一個 test for CO2，C 呢一個 test for CO2，咁點解要 test 兩次先？你要諗清楚呢個問題啦，係咪？大家都係 test for CO2 㗎啦。OK，我點解前一個又要 test，後一個又要 test？咁即係代表住佢哋有唔同嘅目的啦。咁所以啦，呢一分唔係話咁容易攞，話 test for CO2 就會俾分你嘅。OK，最主要一樣嘢就係話你頭先咪經過咗啲 KOH 嘅 potassium hydroxide。OK，咁你後面擺個 lime water 係想做到一樣嘢，就係去 show that 一個嘢就係 show。OK，你呢一個 the air entering OK the bell jar is free of CO2 啦，我寫簡寫啦，你哋到時考試寫翻 carbon dioxide 啦，係啦。咁呢個好緊要嘅喎，因為如果我將呢一個擺落 Class C 嗰度答咁樣得唔得啊？唔得嘅，係啦。嗱，講多一次啦，左去到右嘅，左邊開始咧就一定係唔好有CO2 喺度噶啦嘛，想 remove 噶啦。OK，我哋用咩 remove 法？用 KOH remove 啦。OK，咁跟住然之後咧，再經過 lime water 啦，make sure 一樣嘢就係佢 remove 晒啦。咁如果佢呢度都仲會轉做 milky 嘅話，咁即係你呢一個 concentration 唔夠高咯，你要去再 tackle 呢一樣嘢咯。或者你呢個 KOH 其實就算 concentration 幾高都好，都唔夠 effective 啦。不過好低機率啦。OK，anyways，總之呢度咧 suppose 應該係 colourless 嘅。OK。好啦，colourless 啊，即係講緊就係話供求呢一個 porter plants 嘅 air 入邊有冇 CO2 啊？冇啦，係咪？冇 CO2 啦嘛，因為 KOH 已經 remove 晒，佢已經係 colourless 啦。好，佢會做 respiration 會點樣啊？會出 CO2 噶嘛？咁所以呢一度係會有 CO2 嘅，呢一度係冇 CO2 嘅，呢度都應該冇 CO2 嘅，但係呢度會有 CO2 啦，因為呢一度係有乜嘢嚟㗎？
係由 normal 嘅 room air 嚟噶嘛，係咪？咁 normal 嘅 room air 就一定有 CO2 噶啦，你而家都有 CO2 喺度噶啦，係啦。咁但係你經過個 KOH 就冇 CO2 啦，咁之後你中間冇做過任何 respiration 噶嘛，所以都唔會多咗 CO2 噶嘛。但係你做完 respiration 就會出 CO2 啊嘛。OK，咁出翻嚟個 air pump 都會有 CO2 啦。咁我呢度 test 過 CO2 啫，冇講過話佢 remove CO2 啊嘛。OK，理唔理解先？記實。好啦，咁跟住然之後咧，呢一度咧就係啦，呢一題咧，我講其他班咧，其他班又有人答得晒嘅，但係咧講你哋咧又冇咩人答得到。嗱，two corrections that should be made to correct a setup 啊。OK，咁你要諗清楚一樣嘢就係其實你而家呢一個 setup 個目的係想做啲咩先？哦，study respiration 啊嘛。咁我哋又諗下啦，有啲乜嘢 factor 會影響佢個 respiration rate 先？OK，嗱，有人話咩將佢擺中間少少啊，嗱，唔影響㗎，即係你將個 porta plant 擺中間少少，你知你學過 diffusion 㗎嘛？空氣會點樣㗎？或者 whatever 啦，任何嘢啦 ，high concentration 去到 low concentration 㗎嘛？OK，as long as 你係擺喺入邊，OK，就算你執埋一邊擺中間都好，佢都會慢慢散佈嘅，最後尾個 distribution 會 even 嘅，OK，係啦。咁但係啦，有啲咩問題啊？正如頭先所講過，佢係一個 plant 嚟嘅嘛，佢都可以做 photosynthesis 噶嘛，佢而家都可以做 photosynthesis 噶喎。咁所以第一樣嘢啦，個 bell jar 要點樣咧？Cover with a piece of black cloth 啦。如果唔係佢會做 photosynthesis 嘅。OK，嗱你可能諗到哦 photosynthesis 咁有咩問題先？OK，個問題就係佢做 OK 嘅，佢正常係會做噶嘛，呢一個唔係一個 bad things 嚟嘅。但係對於我呢一個 experiment 係一樣唔好嘅嘢嚟嘅。點解咧？因為你睇翻前面嘅時候，我而家想 test for respiration，好明顯就係 test for CO2 啦，produce 啦，係咪？喂，我而家呢度係 milky 嘅話，即係佢有 CO2，即係有做到 respiration 啦。咁但係如果呢一度係 colourless 嘅話，我可唔可以 conclude 得到佢冇做 respiration 咧？唔得㗎，因為如果佢呢個 colourless，我要諗一樣嘢，第一有冇做 respiration 先，第二有冇做 photosynthesis。OK，嗱你 photosynthesis，所以佢可以呢度呼完 CO2 即刻聞翻啲 CO2，再出翻啲 O2 俾你都得㗎，係咪？咁所以如果你而家有得佢喺度 expose 啊，佢講明啦 bell jar，你幾時見過 bell jar 係唔透明㗎？OK，你可以買翻嚟俾我睇嘅。冇可能嘅，一定係透明嘅。OK，有 glass plate 又成啊，全部都透嘅，基本上係啦。咁你就要諗下啦，有啲乜嘢會影響住佢啦？哦，就係個 light 咯。OK，係啦。你要揾啲黑色嘅嘢遮住佢咯。你 either 你用 black cloth 又得，或者你用其實唔一定 black cloth 嘅，你可以用 aluminium foil 啦，即係錫紙啊。即係如果你有讀 chem 嘅話，你應該成日都會見得到 aluminium foil 啦。係啦，咁otherwise 佢就會做 photosynthesis，而個最主要嘅原因就係佢會 absorb CO2 啊。absorb CO2 就會令到你個 flask remains colourless 啊。咁你做完一大紮嘢，你都係冇用嘅，功虧一簣嘅，因為佢最嬲尾吸翻晒啲 CO2 啦，就係咁。呢一個就係第一個你要諗到嘅 factor 啦。OK，係啦。第二個嗱，其實我哋咧嗰陣時亦都成日講一樣嘢，就係話，當你 measure 緊嗰樣嘢嗰個 organism 嘅 respiration rate 之外，尤其係 potted plants，啲泥上面好興有 microorganisms 㗎嘛，係咪？咁所以你而家要做乜嘢啊？將個 pot wrap in 你 polythene bag 啦，或者你簡單啲嚟講啦，plastic bag 啦，OK，佢 prevents 就係 soil 嘅 microorganisms 做 respiration 啊嘛，OK，咁我淨係揾個膠袋笠住我想做嘅嗰一 part 嘅時候啦，咁我咪遮住咗
泥土嗰邊咯，OK。咁泥土出到嘅 CO2，泥土入邊嘅微生物出到嘅 CO2 咪唔會 test 到咯，OK 係啦。簡單啲嚟講就係我冚住下面呢度咯，我就 expose 我要去 test 嘅位置咪得咯，就係咁啫嘛，OK。冇其他嘢你可以諗得到嘅，即係例如 remove KOH irrelevant，re add more lime water irrelevant，冇其他嘢喎，長啲短啲 irrelevant，OK 係啦。你諗清楚你有啲乜嘢 factor 去影響住先。嗱，我冇搞過一樣嘢就係喂，呢一個 delivery tube 嗱，記得左邊個永遠要長啲，冇講過呢樣嘢，講過㗎。講嚟講去就係有啲乜嘢 factor，你 light 可以係一個 factor，你 temperature 可以係一個 factor，OK。咁所以你中意嘅，你話我得唔得咧？今次可能未必得啦，可能其他實驗得啦。可能你話我擺喺一個sort of 嘅一個櫃入邊啦，remain 一個 static 嘅 temperature 啦，去俾佢做啦，因為 temperature 都會影響佢個 rate 噶嘛。OK，咁你咪睇餸食飯咯。今次佢全部都透明，好明顯係關光事啦。第二樣嘢啦，potted plants 啊嘛，好地地點解用 potted plants 啊？因為泥可以有 microorganisms 啊嘛，唔好忘記佢哋啦。OK，即係佢哋唔係你成個 photosynthesis 成個 respiration 嘅重點，但係佢哋對於你啲分數上都好影響㗎。OK，就係咁啦。OK，記住啦，呢啲 photosynthesis 會影響住 respiration rate，會影響你計 respiration rate 嗰個準確度。Soil microorganism 亦都會影響你計 respiration rate 嘅準確度。你記住一樣嘢，題目而家係計 potted plants 嘅 respiration rate。好啦，跟住 see what results would be observed after the correction。OK，咁啊，suppose 就 turn milky 啦。OK，係啦，turns milky 嘅，咁點解啊？因為 potted plant releases CO2 啊嘛。OK，記得啦。即係如果你就咁話佢做咗 respiration 咧，我唔會俾分你嘅，係啦。如果俾咗分你咧就〜我唔記得咗點解啦。總之就 suppose 唔應該俾分啦，可能我應該冇俾到分嘅係。係啦，因為你做咗 respiration 唔代表佢一定會 turn milky 嘅，即係應該咁講啦，唔夠直接啦。OK，你最主要個 lime water 係建基於你呢一個 CO2 啊嘛。OK，自己揾翻啲linkage 喺度啦。OK，就係咁。嗱，呢一題咧係考好多 experiment 嘅嘢嘅，我上堂特登講咁耐咧，就 expect 大家起碼攞到 part A 一分啦。Part B 又攞少少分啦，Part C 應該要攞足啦。你 lime water 得兩款顏色可以變啫，你答得到 milky 我都俾一分你啦，因為就係咁啦。好，跟住後面嗰一題啦。Name the process carried out by yeast。OK，嗱，咁咧講得 yeast 啦，好明顯啦，又關個都事啦。OK，得一個嘅啫，alcoholic fermentation 咯，係咪？咁我哋嗰陣時都特登講過啦，呢一個係必考嘅位置嚟噶嘛，最中意考就係話點解嚿包會脹起嚟噶嘛？會脹係因為乜嘢啊？第一 produce 咗 CO2，嗱你要答得仔細啲嘢，都係嗰句啦，3分啦。你想話 CO2，喂點俾分你啫？C 一分 O 有2分啊？冇噶嘛？係啦，produce CO2，跟住然之後點啊？佢 trap 咗入去，trap inside the dough，that's why 佢就會 rises 啦。OK。咁啊，呢度都鬆手噶啦，你答 fermentation anaerobic respiration 都俾分你嘅，但係咧我期望大家個個都答到 alcoholic fermentation 嘅，OK，因為你仲有第二款 anaerobic respiration 噶嘛，OK，第二款啦就係 lactic acid fermentation 啊嘛，關唔關事啊？呢度唔關事噶嘛，OK，都係嗰句啦，唔係所有嘢都可以 carry out 晒嗰兩款嘅。anaerobic respiration 嘅，你睇餸食飯啦。跟住啦 ，Part B will not rise further after it has been put in the oven for 10 minutes。點解唔會再升啊？擺10分鐘之後，OK，suppose OK 擺喺個 oven OK 30分鐘噶啦，230度啦，OK 係啦。咁但係咧擺10分鐘之後咧，佢都唔再升喎。咁點解咧？因為其實過咗10分鐘之後咧，啲 yeast 已經 kill 咗啦，enzyme 已經 denature 啦。denature 咁點算啊？yeast kill 咗點算啊？你做唔做到 alcoholic fermentation 啊？就做唔到噶啦嘛。做唔到咁你有冇 CO2 再出嚟啊？冇噶啦嘛。如果唔係你嚿嘢不斷咁膨脹啦，係啦。
好，跟住然之後後面巴斯啦就係啦 ethanol 啊 evaporated by the heat 啊咁啊或者 vaporize 啊咁啊都 OK 嘅，呢啲都多人答得到嘅呢啲係啦，就係咁。咁啊去到最嬲尾啦，第14題啦 exam challenge。OK。咁啊，the diagram below shows an experimental setup used to measure the rates of respiration of some germinating seeds。嗱，見到呢啲乜乜 hydroxide solution，其實佢哋咪同你嗰個 KOH 好相似咯，potassium hydroxide 好相似咯。有咩用啊？Remove CO2 from the air 啊嘛。OK，記住啦。好啦，又睇下咯，點解要 wash with disinfectant 啊？Kill microorganism 啊嘛。OK，係啦，呢啲都係一啲你學過嘅嘢啦，會影響你個 rate of respiration 嘅嘢嚟㗎嘛。點解 moist 啊？provide 水啊嘛。做 respiration 使唔使水啊？要，所以咪有咯。boil 咗會點樣啊？kill enzymes 啊嘛，或者 denature 咗佢哋啊嘛。咁做唔做到 aerobic respiration 啊？做唔到啦。OK，搞掂啦喎，知發生咩事啦應該。好啦，即係呢邊就做到，呢邊就做唔到啦。X 嗰邊就有啦，Y 嗰邊就冇啦。好，2 hours after the start of the experiment, liquid level in glass tube X 就升咗個1 cm 喎，即係上咗嚟啦呢度。跟住咧 Y 又跌咗1 cm，跌咗落嚟呢度。Explain 個 changes in 你嗰個 liquid 嘅 level 啦。好，嗱，記住一樣嘢。OK，雖然唔係話好緊要嘅 at this case，嗱佢冇冚住嘅，咁所以咧都係有 atmospheric pressure 嘅，係啦，有 atmospheric pressure 會壓落去嘅，或者你應該都有 atmospheric pressure 嘅，只不過你唔會 feel 到好大力咁解啫。OK，好啦，咁跟住然之後你要諗一樣嘢喎，點解佢呢一個 water level 呢個 level 咁講啦，會升咗先，即係推咗過嚟喎。嗱，你唔好忘記一樣嘢，我哋成日都講緊嘅就係話乜嘢？雖然你呢個 glass tube 看似好幼，但係入邊其實係裝住啲乜嘢咧？其實都有啲 air 喺入邊噶嘛，有 gas 喺嗰度噶嘛。我哋講過 gas 係會 occupy volume 啊嘛，會 occupy 你呢個 place 噶嘛，你個 space 都係會有啲 gas 喺度噶嘛。咁簡單嚟講啦，你少咗 gas，咁啲嘢咪可以褪到上嚟咯。OK，咁你呢度上咗1 cm 啊，咁你大佬你下面梗係跌翻1 cm 噶啦，唔通呢度又升1 cm 咩？Out of nowhere 咁樣多啲水，係啦。咁你就諗下啦，喂，點解呢度少咗 gas 先？Why？點解少咗 gas？點解？因為呢度做 respiration 啊嘛。respiration 會點樣啊？又會用咗啲 oxygen 啦，然後跟住然之後又會去做啲 CO2 啊嘛。但係呢一嚿嘢又會去殲滅啲 CO2 啊嘛，係咪啊？咁所以 CO2 又冇埋啦，O2 又冇埋啦。咁呢度係咪少咗 gas 啊？係啦，冇得唔係啦呢個位。咁得所以咪會呢一度 push 翻過嚟咯。OK，褪翻啲位俾佢咯。調翻轉喺呢度啦，冇 respiration 啊嘛。O2 用唔用啊？唔用，擺喺度。CO2 咧 ，CO2 一路俾佢吸。但係 relatively 啦，邊邊會少啲 gas 啊？咁梗係呢邊啦。OK，所以就褪啦。咁啊睇人哋點樣寫啦。OK，germinating seeds consume oxygen during respiration and release CO2 啦。記得啊，即係你就可能你就咁答 release CO2 唔得嘅，因為 consume O2、release CO2 兩者加埋先可以嘅。先可以 produce 一個比較 significant 一啲嘅 liquid level 嘅 changes 啦。好啦，跟住就話啦，然後 CO2 係會 absorb by 你個 NaOH 嘅，跟住 air pressure 會點樣啊？In the flask containing the germinating seeds 就會低啲啦，因為你而家入邊啲空氣少啲啊嘛。OK，空氣少啲，咁你個氣壓咪低啲咯，低過乜嘢啊？
個 atmospheric pressure 嘅。咁我哋頭先講過話乜嘢啊？你 keep 住都係 atmospheric pressure 係會推啲水落去啊嘛，會壓落去啊嘛。咁如果你而家呢一邊個 air pressure 低過 atmospheric pressure 啦，OK，低過佢啦，咁然後佢咪會大力少少推翻你上去咯，就係咁啫嘛。然後 Y 嗰度跌啦，最簡單就係因為 weight of the liquid 啦，我係不變噶嘛呢啲嘢，你唔會因為你個 atmospheric pressure 高過 X 嗰邊啊個 pressure，咁所以 Y 又會升埋㗎嘛，關事啊嘛，你個 weight 自然不變嘅，啊就係咁。好啦，跟住計數 cross sectional area of the glass tube 係0.5 cm square，叫你計翻個 rate of respiration for germinating seeds。OK，嗱你哋咧有人咧接近計得啱噶啦，但係計漏咗一樣嘢就係佢唔止升咗1 cm 嘅，另一邊都跌咗1 cm 嘅，total 個 change 應該係有2 cm 喺度。咁然之後你乘翻0.5啦，計翻個體積啦，計完體積就除翻2啦，因為呢個係個 time 嚟噶嘛，你計速率，你架車跑幾快都要除翻個時間噶嘛。OK，跟住 part B 啦，rise in 你個 liquid level in tube X gradually slow down，點解會越嚟越慢？OK，因為 oxygen in the flask 開始用晒啦。OK，你要諗翻一樣嘢，點解會有 liquid level 嘅 change 先？因為嗰兩樣嘢啊嘛，consuming oxygen、releasing CO2、being absorbed，係咪？呢兩個 factor 啊嘛。好啦，而家慢咗喎，咁一定係呢兩個 factor 賴咗嘢啦。咁點解？你而家少個 O2 可以俾你，啲 O2 已經俾你用晒啦，係咪？佢轉做 anaerobic respiration 啦。好啦，O2 俾你用晒，咁其實你冇得話用 consume oxygen 再做一個 factor 啦。OK，因為上一秒你已經用晒啦嘛，下一秒嘅你個 baseline 已經係零 O2 喺度噶啦嘛，冇任何 oxygen 噶啦嘛，所以就越嚟越少 CO2 係 produce 到出嚟啦，係啦，less and less CO2 was produced。OK，就係咁。咁呢一個咪就係第一個 factor 同埋第二個 factor 咯。最後尾 explain why germinating seeds and the boiled seeds should be washed with disinfectant 啦，就係 kill any microorganisms。Otherwise 佢哋都會 carry out respiration 啦，然後會影響個結果啦。嗱呢樣嘢咧講過10萬無數次㗎啦。咁 Serena 有冇23課嘅 notes 㗎？咁即係你未睇片喎？你交學費未？唔知你啦，總言之你交咗學費，佢就會 send 片俾你。OK，呢個應該都冇㗎啦。係啦，就係咁啦。咁啊，大家繼續努力啦。老實咁講，呢份卷咧唔算難嘅，係啦。好，好你兩位嘅答案，你嘅好就係咁樣啦。跟住然之後呢個希數就係咁啦。咁啊，自己留意翻啦，啲答案嗰啲嘢啦。老實咁講，好多都係我哋講過㗎啦。就係咁好，搞掂啦呢一課，再見。咁咧就攞你哋嘅23課出嚟嗱。咁23課咧，即係上一堂其實差唔多講完。老實咁講。
唔難嘅，都係講你點樣傳啊。最難都係個 antibiotics 嗰個位嘅啫。同大家 recap 下啦。第七頁 antibiotics，OK，做啲乜嘢嘅咧？佢哋好第一樣嘢 inhibit formation of bacterial cell walls。嗱，講到明㗎啦，呢一樣嘢一定要記㗎啦。第二 destroy bacterial cell membranes。cell wall 又爛，cell membrane 又爛，咁樣你點裝嘢啫？你360啲嘢都漏晒出嚟啦。好 inhibit synthesis of proteins，OK，咁啊 proteins 你自己都諗到啦，antibodies 係 proteins，hormones 係 proteins，enzymes 係 proteins，OK，整唔到 proteins 就好多嘢都做唔到噶啦。第四 inhibit synthesis of nucleic acids，OK，咁係一啲 DNA 嘅 information 嚟噶嘛，冇咗嘅話啦，咁影響好多嘢噶咯喎，啲 DNA info 冇得再 pass down 落去咯，OK，咁呢一個就係 antibiotics 嘅作用啦，好。sulfa drugs，好啦，咁antibiotics 係其中一個我哋攞嚟 tackle bacterial 啊，或者一啲 fungi 嘅一啲 diseases 啦，viral diseases 就唔得啦，記住啦 antibiotics。咁跟住然之後有 sulfa drugs 嘅，sulfa drugs 係都係一個 antibacterial 嘅 drugs 嚟嘅，OK。Derived from sulfur containing compounds，咁佢哋會 cause allergy 啦，OK，and have mostly been replaced by antibiotics 㗎啦。咁所以咧，其實sulfa drugs 對而家個 significance 冇以前講咁高㗎啦，因為我哋而家有 antibiotics。OK，咁其實佢哋係一啲乜嘢嚟嘅咧？係一啲 inhibitors，inhibit 啲乜嘢咧？enzyme。OK，係啦。咁你諗下 inhibit enzyme 嘅話咧，咁佢哋就會 inhibit 就係話乜嘢？synthesis of 其中一款嘅 metabolites，即係其中一款嘅新陳代謝物啦。咁對於 bacteria 嘅 cell division 係好緊要嘅。咁如果你諗下啦，呢一樣嘢係對於 bacteria 嘅 cell division 好緊要啦。咁bacteria 會做乜嘢啊？同大家 recap 下啦，就 binary fission 啊嘛。OK，如果大家仲有啲印象嘅話，anyways 啦，咁佢哋個 cell division 咪慢啲咯，growth 咪會慢啲咯。咁當佢個 growth 慢嘅時候，你咪夠時間去俾自己去打低嗰啲 bacteria 咯。純粹係一個幫自己去 buy time 嘅一個東西嚟嘅啫，一款 drugs 咯。OK，就係咁啦。係啦，望一望後面challenge yourself 嗰度就話啦，sharing injection needles may spread AIDS among drug addicts. Explain how。第二 penicillin is an antibiotic slows down growth of bacteria by inhibiting the synthesis of bacterial cell walls。叫你話啦，咁點解係 ineffective in treating viruses 啊？咁你諗清楚 virus 同埋 bacteria 係咪同一款嘢先？唔同嘅話，有乜嘢唔同？OK。諗下啦，AIDS，OK，佢個 transmission method 係啲乜嘢啦？infectious disease 啊嘛，係啦，諗一諗啦，brainstorm 下啦，OK 就係咁。睇份屋死啦，水拿，好。另外一樣嘢就係下一堂會 test 23課啊嘛。
啊，同埋就好消息啦，下堂就上翻1個鐘啦，我哋就今堂就補埋最後尾嗰半個鐘，咁就我哋就完成晒所有嘅補堂噶啦，4月、5月嗰啲都完晒。同埋大家幾時有 exam 㗎？考完仲有份咩？係啊，OK，你咧？聽日好，good luck。翻嚟係咩啊？唔夠做啦。
好，俾翻份屋所先。嗱，好啦，咁就好啦。將 injection needles，咁啊，首先第一樣嘢啦，injection needles，咁啊會吉落去啲血管度噶嘛，吉落啲肉嗰度就會有血噶啦。咁然後 A 就係可以 transmit flu 或者 by 你呢個 body fluid 噶嘛，OK，其中一個就係 blood 啦，OK，咁所以AIDS 作為一個 viral diseases 啊，OK。你要答得到一樣嘢咧，就係個 virus 本身 of 呢個 AIDS 咧，就已經係存在喺個 blood 嗰度嘅。OK，即係咧，我哋咧記住答問題嘅時候，你要答得到個 pathogen。OK，virus 係一個 pathogen 嚟嘅，個病原體。OK，個病原體本身就喺嗰個人嘅 blood 入邊㗎啦。OK，好啦，咁喺嗰個人個 blood 入邊嘅話，我哋而家傳染唔係傳染嗰個佢會有個病。唔係因為我直接俾咗個病佢，因為我經過呢一個 pathogen 啊嘛，我嘅 pathogen 俾咗individual A 啊嘛，咁得所以 individual A 咪會有同我一樣嘅 symptom 咯，係咪？Touch wood 啦。咁needles used by infected person may be contaminated with HIV 係啦。咁有機會嗰條友用完個針筒係有 HIV 嘅，咁佢咪會有呢一個 virus 咯。佢有呢一個 virus 嘅時候啦，個 virus 就會 transfer 去 another person 啦。當佢哋係用翻同一個 needle 啦。contaminated needle 啦，OK，當佢哋用翻同一個，就係咁。咁跟住然之後下一 part 啦，就係話點解antibiotics 可以 treat 到 OK 呢一個penicillin 可以 treat 到 bacteria 嘅問題，但係 ineffective in infections caused by viruses 咧，咁因為 virus don't have cell walls 啊，OK，佢哋都冇 cell wall，咁你諗翻啦。antibiotics 本身做嗰四樣嘢，其中一個係乜嘢啊？就係去令到佢嗰個 cell wall 嘅 formation 啊，係 inhibit 咗啊嘛。咁你冇 cell wall，antibiotics 係 nothing to work on 嘅，咁所以就 useless 啦。咁永遠記住一樣嘢啦，antibiotic 係攞嚟係去 treat 一啲 bacterial 嘅問題啦，一啲病啊，OK 係啦，not for viral diseases 啊，OK，viral diseases 係唔得㗎，記住啊，係啦，就係咁。好，咁其實23課就搞掂㗎啦，咁所以咧就下一堂咧就係會測呢一個啦，OK，next week 6月18號就會測23課嘅，咁然後就大家就做好準備啦，OK，咁與此同時咧就開24課啦，OK，因為我會覺得好快啦，但係其他班已經係去到28課㗎啦，咁你再踢㗎啦。咁當然啦，你學校而家可能考到未考到啦，未教咁添啊。咁但係 at the end of the day 你考 DSE 你都係會考㗎啦。第一樣嘢 non-infectious diseases，OK，最 common 嘅就係 cancer 啦，OK，又或者啲 heart diseases 啦，OK，咁傳染唔到㗎嘛，OK，你同一個癌症嘅病人握咗手之後，佢唔會傳染到癌症俾你嘅。係啦，咁跟住然之後啦，而我哋而家討論緊嘅嘢就係一啲 non-infectious diseases 啊嘛。咁 non-infectious diseases 啦，OK 就唔會 caused by pathogens 㗎啦，OK，and are not transmitted from one person to another 嘅，OK 係啦，即係唔會話cancer 係因為有 bacteria 有細菌喺度，就不是啦。而 most of the non-infectious diseases 係一啲我哋會叫佢做 chronic 嘅 diseases 嘅。何謂 chronic 咧？即係一啲慢性嘅，係啦。咁慢性嘅相反就係急性啦。咁急性嘅英文就係叫做 acute。OK，乜嘢係急性啊？例如你細菌感染咪急性咯。OK，你感冒都係急性啊。即係急性呢個字眼可以好嚴重啦，亦都可以好 bullshit 啦。即係你感冒咁樣又係急性啊。OK，純粹係你個病develop 嗰個速度啦。OK，你冇得話我今朝起身啊。
touch wood 啊，可能whatever 啦，小明嘅 touch wood 起身啊，頂第四期喎 cancer 咁唔會噶嘛，OK 係啦，即係慢慢 develop 出嚟嘅，OK 係啦，就係咁。咁咧，因為我哋講佢慢慢 develop 到出嚟嘛，咁所以即係我哋係一路儲緊啲乜嘢咧？risk factors 喺度，一啲高危嘅因素啦。OK，咁呢一課啦，我哋會着重去講幾款嘅 chronic diseases 啦。OK，然後再去探討一下就係佢哋有啲乜嘢各自嘅 risk factors 嘅。而你哋嘅 role 咧就係考試嘅時候就係去睇清楚個病人佢 background information，即係可能佢又食煙又飲酒，跟住又夜瞓，又成日去啲有輻射嘅地方咁樣。咁你可以做嘅嘢，可能俾啲乜嘢 precaution 佢咧，OK，去避免佢可能有啲咩 cancer 咧，OK，係啦，咁你就要識得去諗嗰多嘢啦，因應住唔同嘅 diseases，佢哋自己嘅 risk factors 去諗翻啦。咁首先講咗 cancer 先啦，OK，咁 cancer 咧就係話乜嘢咧？當 genes regulate cell division are mutated 啦，咁咧 cells 就會點樣咧？divide uncontrollably 啊，OK，呢個好緊要嘅 uncontrollably 係啦，不受控制啊，即係爆晒出嚟啊，咁啊唔得啦，因為你就會有 excessive 嘅 cell 噶嘛。咁就會有形成一個 swollen 嘅 mass of tissue 嘅，咁我哋就會叫佢做 tumor 啦，腫瘤。嗱，記實啦，OK，即係咧，因為咁啊，好簡單咁記啫嘛。你無端白事，你有一大紮嘅 cell 喺度做細胞分裂嘅時候，咁你嗰度咪有一嚿嘢喺度咯，就係咁啦。正正常常一開二咁樣咪冇事咯，打橫平衡咯。我無端白事呢一嚿 cell 係咁做 cell division 咪一個 swollen 嘅 mass 咯，脹起咗咯。咁呢一個咪就係叫 tumor 咯，一個腫瘤咯。咁腫瘤咧有分兩款嘅，即係你睇啲膠劇都成日話哦係良性嘅冇事咁啊得啦，惡性咁啊大鑊啦，OK。咁啊良性咧，咁啊英文就係叫做 benign，OK。話得俾你聽就係良咧，咁即係冇事嘅，OK 係啦。咁點解冇事咧？呢個 benign 嘅 tumor 係因為佢 enclosed by 一個 capsule 嘅，OK。咁咧最主要一樣嘢就係佢唔會 spread out 嘅，係啦，唔會 spread out 嘅，係啦。但係調翻轉頭啦，另一款啦，惡性就叫做 malignant 啦，OK，惡性嘅，惡性就係會點樣咧？咁佢咧就會 invade nearby tissues 啦，夠惡啊嘛，因為咁所以咧佢就 invade 附近嘅組織啦，然後又會 spread through 你個 circulatory system or 你嘅 lymphatic system 去到其他嘅 body tissues。咁即係咧，你可能會聽過，哦，可能佢有肺嘅 cancer 咁樣，慢慢轉移到去大腸又有啊，喉嚨嗰啲又有啊，OK，咽喉嗰啲又會有啦。哦，咁就係因為話乜嘢啊？佢呢啲咁樣嘅癌細胞就轉移咗啦。透過乜嘢轉移啊？就係、是、你嘅循環系統啊嘛，OK circulatory system 啊嘛，lymphatic system 啦，OK 你嘅淋巴系統啦。咁咧成個過程咧就叫做轉移，OK metastasis 啊。OK 咁啊記住呢個 term 啦，OK 係啦，記住呢個 term 啦。咁有呢一個 term 咧，就代表住佢係 malignant 嚟啦。OK，因為我哋講緊話咩啊？我哋個 definition 係 benign 嘅良性嘅係唔會 spread 啊嘛，唔 spread 咪唔會有轉移咯，一 spread 就轉移咗噶啦嘛。好，咁咧而家咧就睇一睇啦，究竟一個 malignant tumor 係會點樣形成嘅，同埋個 metastasis 係點樣發生嘅。嗱，冇事冇幹嘅話咧，就好似隔離呢啲 epithelial cell 咁樣啦。但係你會見到呢一個 cell 係 mutated 嘅，OK，咁佢會點樣啊？佢就會 lost 咗佢個 control of 個 cell division 啦。咁當佢控制唔到自己嘅細胞分裂嘅時候，就會點樣咧？Cell divides continuously and excessively 啦，OK，過量地去做細胞分裂啦。咁跟住就會形成 tumor 啦。咁然後咧，有機會入邊某啲 cell 就會繼續再做 mutation 啦，慢慢就形成細胞噶啦。好，然後個問題就嚟啦，你會見得到咧，佢哋咧有啲 capillary 喺度嘅，但係 suppose 咧上面嗰幅圖你唔會見到有 capillary 喺度嘅，OK，即係有分別啦。哦，
咁原來咧就係話咩咧？哦，呢啲咁樣嘅 cancer cell 啦，就會 release chemicals 去 stimulate development of new blood vessels 嘅。OK，佢哋係會咧 develop 自己嘅血管嘅。OK，咁啊大鑊啦，因為血管嘅作用本質就係去幫你吸收 oxygen 啦，然後係去吸收埋啲 nutrients 噶嘛。咁你諗下啦，本身我呢度得一粒 cell 係需要啲氧氣啊 nutrients，我而家有一大扎 cell 需要啦，咁咪變成係偷咗或者同你爭緊啲嘢食咯。OK，然後啦，第二步啦，cancer cells 亦都會 invade nearby tissues 啦，然後跟住最撈尾會點樣咧？enter 你嘅 blood vessels 啦，同埋 lymphatic vessels 啊。OK，啲細胞會入咗去啦。點解細胞會入咗去咧？因為佢係 malignant 啊嘛。如果佢係良性嘅話，佢應該會有一個 capsule 一個囊包住佢嘅，OK 就好似一個水袋咁樣包住佢。只要你唔吉穿佢，就唔會爆啲水出嚟嘅。咁就係因為佢而家冇嘢包住佢，咁所以啲嘢就周圍喺度飛啦。OK，好啦，咁跟住然之後，cancer cell 就會 travel via the bloodstream 啦，or in lymph to 一個 new site 啦。咁所以你會見到呢條血管入邊啊，就會有啲 cancer cell 喺度啦。咁佢哋咪去到唔同嘅地方咯。然後佢哋又會喺一個新嘅地方嗰度做 cell division，去形成另一個嘅 malignant tumor 啦。咁所以我哋成日話啦，可能去到比較後期嘅 cancer 啦，就好難醫。個原因就係因為佢已經啲癌細胞已經散佈到成身都係啦。咁你冇辦法切除得晒嘅，亦都唔夠佢快嘅。OK，就係呢一個原因啦。好，咁究竟有咩 risk factors 咧？OK，咁第一個就係 aging 啦。OK，係啦。即係你啲嘢食擺得耐都會變壞啦，同樣地你個人擺得越耐都會壞啲嘅。係啦，older people 點解咧會有大啲嘅機會去有 cancer 咧？因為佢哋 exposed to substance that induce 你呢一個 mutations for a longer of time 嘅。咁簡單嚟講啦，即係話佢哋有更加多時間令到啲 mutations 去 accumulate 啦。OK，係啦，佢比你有更加多嘅時間去做 mutations 啊嘛。reach 到某一個位置嘅時候，咁佢咪會有 cancer 咯，因為 uncontrollable 咁嘛，已經去到一個情況。第二啦，就係佢哋嗰個免疫系統會點樣咧？一定係渣過一般嘅年輕人嘅。OK，咁所以當佢哋個 immune system 渣啲嘅時候咧，其實佢哋咧就冇咁犀利咧，係去 remove 嗰啲 cancerous 嘅 cell 啦。我 remove 得唔切嘅話啦，咁嗰啲細胞就會 become cancerous 啦，咁就會 develop cancer 啦。第二個 family history 啦，OK，有機會上一手就傳咗啲 mutated genes 俾下一代啦，OK。第三 exposure to carcinogens，OK，係啦。咁啊，如果有讀 chem 就可能有聽過 carcinogenic 呢個 term 啦，即係通常喺啲 lab 嘅 label 會見到啦。OK，例如啲乜嘢係一啲 carcinogens，一啲致癌物咧，就係一啲 high energy 嘅 radiation。OK，例如 X-ray、gamma rays。OK，咁佢哋係會 damage DNA in cell 嘅。OK，令到你會有 mutations 啊。OK，因為 DNA 就係 store 緊你啲 genetic information 啊嘛。OK，咁你啲 genetic information 最有用嘅時候就係當你做 cell division 嘅時候啦。咁出咗事嘅時候，咁咪會有 cancer 咯。下一批嘅 cell， 仲有咩咧 ？prolong exposure 啦，to 乜嘢啊？就係呢一個 ultraviolet light，UV 啊。OK 係啦。radiation 亦都會增加 skin cancer 嘅，所以咧唔好曬咁耐太陽就係咁解啦，會有 skin cancer。咁記住啦，我哋有啲high energy radiation 啊，例如 X-rays 啦，咁所以即係照 X-ray 嘅時候，通常即係可以避免嘅人就行開啲啦，就唔好企隔離啦。係咁當然啦，亦都有啲 carcinogenic chemicals 係啦，亦都 certain viruses 啊 bacteria 可以 cause 到個 cancer 嘅，但係記住 not infectious 嘅呢啲。OK 係啦。smoking 亦都係會啦，點解咧？因為咧入邊嘅我哋會叫佢做 tar， 係會有 carcinogens 嘅，又係嗱 smoking 呢個位置係打粒星啦，唔該你哋。因為咧往後咧即係讀心臟病又係會話 smoking 又係嘅，咁但係個 explanation 係唔同嘅，我係個 explanation 唔同，tar 係會
令到佢哋咧會有更加高嘅機率咧有 cancer 嘅。咁總言之，你可以去諗，咁 smoking 啊，點解通常會有鼻咽癌啊？就係因為凡親你啲煙經過嘅你嗰個身體嘅地方咧，嗰啲就會有機會有 cancer 嘅。而最通常就係例如可能口腔啦、鼻啦、OK 咽喉啦、OK 呢啲地方啦。好，alcohol consumption 同樣地啦，凡親佢經過你身體嘅地方都會 develop 到 cancer 嘅，例如 mouth、throat、stomach，OK。Cells that are damaged try to repair themselves, which could lead to changes in DNA。OK，咁啊會有 carcinogen 係 produce 嘅，當 liver breaks down alcohol。OK，即係當你嗰個肝幫你去 break down 啲 alcohol 嘅時候，其實佢哋 in other way 又 produce 有啲 carcinogen 嘅，咁所以唔好一次過 consume 得太多啦。unhealthy diets 啦，例如一啲 processed meats 啊，即係例如可能你啲午餐肉啦，grill foods 啊、fried foods 啊都係會有啦，或者 diet high in fat 啊、red meat 咁樣，咁啊呢啲自己 take notes 啊，high in fat 或者 red meat，but low in 乜嘢咧？dietary fibre。好啦，不如揾人講下啦。low in dietary fibre 點解會有大機會 develop colorectal cancer 咁 specific 咧？好，裝下份試下。因為佢 low in dietary fibre 咁就本身有一個 digestion 同埋 digestion 唔係咁順暢。首先，我哋身體有冇 digestive enzyme for dietary fibre？冇啊。再諗過，再諗下點解先？Serena，你個點解咧？因為冇 dietary fibre，你 digestion 辛苦啲少少，係啦，會辛苦少少咁，然後就點啊？會傷害嗰你要咗啲 cells 補翻。嗱，on the right track 嘅，但係就係咪咩咧？咁又唔可以咁講嗱。最主要一樣嘢就係 dietary fibre 個 role 係啲乜嘢先？首先，add bulk to feces 啊嘛。所以簡單啲嚟講，你唔食菜咪屙唔到屎咯。OK，咁你啲嘢點解你屙唔到屎啊？咩便秘啦、constipation 啊，即係話乜嘢啊？你一啲 sort of 叫做 digested food 啊，就 remain 咗喺你嘅 intestine 嗰度啦。好啦，有一個問題嚟啦，你 digested food 入邊其實都會有 carcinogens 嘅。OK，咁即係話乜嘢咧？Low in 呢一個 dietary fibre，咁你嗰啲 digested food which contains carcinogen 就會點樣咧？Remain in intestine for a longer period of time 啦，即係佢哋就會停留得耐啲啦。咁你就會點樣啦？其實就同 elderly as 一個 risk factor 去 develop cancer 一樣嘅啫。你會點樣啦？令到 more time for mutations to accumulate 咗 colorectal 啊嘛，colon rectum 係咪？直腸、大腸隻癌啊嘛，intestine 咯。咁即係話啦，你冇 dietary fibre，唔夠 dietary fibre 嘅時候啦，咁你嗰啲 digestive food 咪 stay 得耐啲咯喺嗰度。咁但係同時間啊，digestive food 啦，你亦都會有啲 carcinogen 喺嗰度噶嘛，或者啲應該咁講啦，undigested food 啦，你消化唔到先會屙出嚟嘅。sorry，digester 係吸收埋添啊，係啦。咁跟住然之後啦，好，咁佢哋就會有啲 carcinogen 喺度，咁就 remain 咗喺嗰度，慢慢你就會累積咗啲 mutation 去發生啦，就係咁。That's all。好，跟住就 physical inactivity 啦，亦都係啦，即係唔做運動啦，簡單嚟講。咁點解咧？就令到佢 overweight。咁啊，其中一個 risk factor 啦，
係佢有呢一個嘅breast cancer 或者 colorectal cancer 嘅，就係咁啦。好，咁變相可以有啲乜嘢做去 prevent cancer 咧？OK，第一個 choose to reduce exposure to 呢一個嘅 carcinogens 啊，咁啊廢話啦，OK 係啦，去 adopt 一個 healthy lifestyle 啦，例如曬太陽之前就搽太陽油啦，avoid smoking and drinking too much alcohol 啦，OK 可以飲酒唔好飲太多啦。adopt 一個 healthy diet 啦，exercise regularly 啦，practice safe sex 都係嘅，OK 係啦呢對嘢。點解啊？因為可以有 viral 嘅 disease，virus，我哋透過 sex，OK 係啦，咁就會點樣啦？HIV 就會令到你個 immune system 渣啲，immune system 渣啲，咁你咪會大機會有 cancer 咯，OK 就唔係話個癌細胞因為透過 sex 而傳染咗過嚟咁白痴嘅。好，有咩 treatment？第一個 surgery 做手術。咁啊，就係佢簡單嚟講就係切除個腫瘤啦。咁啊，通常會喺比較早期做手術，因為你早期得一粒喺度，咁你就嗱嗱臨切除咗佢噶啦，唔通等佢變十幾廿萬粒咩？OK。第二就係 radiotherapy 啦，放射治療。OK。咁啊，透過啲 high energy radiation 去 destroy cancer cell 啊。OK。而呢一個 treatment 係 suitable for treating cancers 咧，that have not yet metastasized 嘅，OK，咁啊，但係就好有好 contradictive 嘅，點解咧？因為頭先就係正正講一啲 high energy 嘅 radiation 就會 induce mutations 啊嘛，OK，呢度 exposure to carcinogens。high energy radiation，咁所以咧，即係嗰啲 energy 咧，就真係要靠個 therapist 教得精準啲啦。但係同時間亦都有一個 risk，就係佢會 damage 到附近一啲嘅 healthy 嘅 cells。OK，咁所以就適可而止啦，所有嘢都。咁啊，另外一個 chemo 啦，chemotherapy 啦，化療係啦。咁啊，通常咧就會俾啲 anti-cancer 嘅 drugs 佢哋嘅。係啦，去 kill 一啲 cancerous 嘅 cells，去 stop them from growing and spreading 嘅。咁攞嚟係去 treat cancer that has already metastasized 嘅。咁點解咧？因為嗰啲 drugs 啊，所有 drugs 都係噶啦，會 enter 你個 bloodstream 噶嘛。OK，係啦，咁就可以 reach 到 almost all areas of the body 啦。因為 bloodstream 正正就係佢哋攞嚟做轉移嘅一個方式啊嘛，係咪？咁你入咗去嘅話啦。咁佢都可以 reach 到啲 cancer cell reach 到嘅地方啦。咁但係咧，一啲 actively dividing cells 咧都係會 being killed 嘅，例如一啲 hair follicle cells。咁所以咧，有時你就會見到就係一啲癌症嘅病人啦。如果佢係做緊化療嘅話啦，通常佢哋都係頭髮都比較稀疏少少，個原因就係因為咁樣啦。哦，因為咧 chemotherapy 其中一個副作用就係佢哋嘅一啲 actively dividing cells 都係會 being killed 嘅。OK，咁你 hair follicle cells 係攞嚟去 produce hair 噶嘛？咁如果佢哋 being killed 嘅話，咁啲 hair 咪 produce 得慢啲咯，容易啲甩頭髮咯，就係呢個原因啫。好，跟住第二款 cardiovascular diseases。OK。咁咧就係講緊心血管嘅疾病啊，OK，咁啊，basically 有兩款啦，cardiovascular diseases，OK，係啦，關你個心臟事啦，關你啲血管事啦，兩款啦，一款就係 heart diseases，另一款就係 cerebral vascular diseases 嘅，OK，好，咁啊，點解冇咗冷氣嘅咧？
喂，好嚟啦，翻嚟啦 ，cardiovascular diseases。好，好咁咧就咁嘅。你通常聽得多就係心臟病啦。咁啊，其實跟住然之後條友就心口突然之間揦住好痛啊，跟住就唔舒服啦咁樣。咁啊最主要咧，你哋就要知道就係個成因係點樣。OK，就係因為有個 building up of plaque，OK，一個斑塊，OK 係啦。你望一望呢一度啦，你哋應該有學過一樣嘢，就係叫做咩嘢咧？lumen 啊嘛，有學過啦呢一樣嘢，OK。咁 lumen 就係講緊就係話你條血管有幾中間個窿啊嘛，咁個 lumen 大啲咯，resistance 咪低啲咯，就係咁嘅啫。無端端有嚿嘢凸起咗，咁咪過得冇咁順暢咯。跟住又凸起多啲啦，又過得再棘啲咯。最後尾啦，夾住晒，咁啊你邊有血到咧？係咪？好，咁咧諗一諗啦，點解會有形成呢個斑塊先？就係因為你會攝取乜嘢咧？cholesterol。膽固醇啦，OK，或者其他嘅 fatty substances 啊，OK，你自己揾方法間咗個間唔到，因為好水啊呢支筆，OK，間完又化啲嘢，係啦，跟住然之後咧，亦都有機會咧會慢慢就會形成 plaque 啦，斑塊，OK，係啦，咁啊，即係一開始你就會發現得到咧，就越嚟越多一啲 deposition 喺你個 inner wall of 你個 artery 嗰度啦。OK，慢慢就越嚟越大嚿一個 plaque，咁就會 narrowing 你個頭先講緊嘅一個地方就叫做 lumen。OK，除咗 narrow 咗佢之外啦，你亦都係會咧 harden 咗個 arterial wall 嘅。咁個 blood flow reduce 咗之餘啦，個 elasticity 亦都係降低啦。Distend recoil 咪廢啲咯，而家係咪啊？elasticity 降低啊嘛，溫翻書啦。好 blood clot 咧會 form 嘅 on the surface of the plaque，further reducing the blood flow through the artery 啦。OK，嗱 blood clot 咧就係一啲咩嚟嘅咧？你有血小板㗎嘛？咁血小板 clot 埋一嚿啦，凝埋一嚿啦，就塞住咗咯，咪 blood clot 咯。塞住咗嘅時候，咁你就 further reduce 緊你個 blood flow 啦。即係第一樣嘢有個 plaque，第二樣嘢 plaque 上面可以再有個 blood clot。OK，係啦。而個 plaque 點樣嚟啊？就係因為有膽固醇，有啲肥膩嘢喺度，就係咁。好啦，咁呢個時候咧就會有咩事咧？就會有 coronary heart disease 啊，冠心病。咁啊，就當個 plaque builds up in one or more of the coronary arteries。嗱，記住一樣嘢啊 ，what is coronary arteries 咧？佢哋係攞嚟去 supply 啲 oxygen 同埋 nutrients 去個心嘅。OK，係啦，the oxygen and nutrient supply to the cardiac muscle 就會少咗啦。記住，我覺得同我記住，會我 level 啦，死架啊！呢度少咗咁啊大鑊啦。點解咧 ？muscle 要做 contraction 嘅 muscle 嘅 contraction，你冇 oxygen，你冇 nutrients 嘅話，個 muscle 亦都係會死嘅。佢本身亦都係一個 living cell 嚟噶嘛，係咪？就係咁樣去理解啫。咁你個 living cell 少咗養分，少咗氧氣，咪會死咯。死咗啦，你個心臟識唔識跳啊？唔識跳啦。咁你就會有 sort of 嘅心臟病發作啦 ，heart attack。OK 就係咁啦，個心唔識跳啦，唔識泵血啦，咁咪大鑊咯，冇血到啦，之後就係啦。咁所以咧影響緊嘅嘢就係咁啊。OK 嗱，呢一個係其中一個。OK 即係話啦，送唔夠 oxygen，送唔夠 nutrients 去嗰個 cardiac muscle 啦。好，咁有咩 risk factors 咧？
第一個一定係 aging 㗎啦。As we age，咁咧會影響啲乜嘢咧？就係、我哋嗰個嘅 plaques 啊，喺我哋嘅 arteries 就會越嚟越大嚿㗎啦。OK，咁你冇可能成世冇食過膽固醇，同埋你點都會累積，咪越嚟越大嚿咯。係啦，gender 上啦，man 就會唔好彩少少啦，就會有一個 higher 嘅 risk 嘅定 woman。而 family history 都係嘅喎，即係咧通常啲醫生啊，我見你可能某一個人佢有心臟病喎，OK 咁就會問下佢，你家族有冇其他人都會有啊？因為其實原來呢一樣嘢咧都會關 family history 事嘅。係啦，好啦，去到 smoking 啦，日日打粒聲啦。頭先講緊 smoking 引致 cancer 嘅嗰個 substance 叫 tar，而家我哋討論緊嘅係尼古丁 nicotine。呢一樣嘢係會 increases blood 嘅 viscosity 嘅，即係話咩啊？結啲咯，你啲血結啲咁點算啊？你想你啲血好似油咁樣慢慢掠啊，即係蜜糖咁樣啦，慢慢喺度游啊，定係好似水咁樣咧？我哋咁一定係揀水咁樣嘅，你 flow 得順暢啲啊嘛，你咁結啦，咁你咪會凝固咗咯。OK，咁就會當你嗰個血啊嗰個凝結度高啲啊嘅時候啦，chance of forming 你嘅 blood clot 都會高啲嘅。OK，咁就會有機會 block 到啦，形成一啲 blockage 啦。第一呢一個就係煙入邊會有嘅尼古丁啦。第二啦，煙入邊亦都會有咩咧？一氧化碳 carbon monoxide。好啦，呢一樣嘢咧會點樣咧？binds to hemoglobin readily 嘅，好中意 hemoglobin 嘅。但係你知道咧，hemoglobin 本身係攞嚟 carry oxygen，咁所以咪會 reduce 呢樣嘢咯，佢嗰個 oxygen carrying capacity 啦。咁就增加咗心臟嘅 workload 啦。嗱，你諗一下先，點解會增加心臟嘅 workload？調翻轉頭啦，你個心臟嘅作用係泵血，而係因為你身體需要有氧氣，需要有養分，咁個心臟要 keep 住泵啦。嗱，好啦，你而家身體應該會keep 住繼續需要氧氣啦，但係同時間你啲 hemoglobin carry 緊越嚟越少嘅 oxygen，咁你個心臟咪要同一時間底下泵得多啲咯，快啲咯，咁佢個 workload 咪大啲咯。OK，咁咪容易啲會有 cardiovascular diseases 啦。咁所以搞清楚一樣嘢啦，smoking 咧係一個好好攞嚟答嘅 risk factors 嚟嘅，但係就唔好撈亂。究竟我而家答 smoking，我就話 smoking increases blood viscosity 咧係冇分嘅，你要答埋 nicotine，或者下面啊你要答 carbon monoxide。OK，如果你對錯咗，你 match 咗你答啲乜鬼嘢咩差嗰啲咧，咁就係關個 cancer 事嘅，就唔關你嗰個心臟疾病事㗎啦。好啦，咁頭先講到一樣嘢啦，plaque 嘅形成係因為你有膽固醇啊嘛，而膽固醇就因為佢有一個 diet high in saturated fats and 一啲 trans fat，即係我哋成日睇食物標籤嘅個 sort of 嘅嗰啲嘅反式脂肪啊嗰個嘢啊，係啦，咁佢就會 raises 一個 term 啦，blood cholesterol level 嘅。嗱，你哋學過 blood glucose level 啦，blood cholesterol level 出到個 graph 俾你，你哋應該要識得睇嘅。你見到佢升咁，咪知佢瀨嘢咯。係啦，excess cholesterol slowly builds up in the inner walls 去 form 一啲 plaques 啊。好 ，eating foods with a high salt content 咧係會 raises 乜嘢咧 blood pressure 係啦，係啦，即係咧鹽分太高咧，血壓都會上升嘅，所以盡量唔好食啲咁鹹啊，唔好食啲咁肥膩嘅東西啦。Physical inactivity 都係啦，你唔做運動咁咪會 overweight 咯。overweight 嘅人通常會點樣啊？有一個 high 嘅 cholesterol levels 咯，high 嘅 blood pressure 咯，OK，同埋會有咩咧 diabetes 啊。咁糖尿病嘅人咧，佢哋通常咧，佢哋嘅 circulation 會差啲嘅。
especially 係佢哋 distal 嘅 circulation，即係一啲咧遠端少少嘅 circulation，即係例如你腳趾嗰啲咪 distal 咯，手指嗰啲咪係咯，係啦，嗰啲會比較渣啲嘅。咁好啦，有咩 prevention 啫？OK，講埋呢度落堂啦，我哋就好啦。prevention 咧就係第一 quit smoking。OK，咁你咪少啲 carbon monoxide intake 咯，少啲 nicotine 嘅 intake 咯。adopt healthy diet 啊，少啲 blood cholesterol，降低個 blood cholesterol level 咯，幫手係咪？少啲嘅 salt 嘅 intake 咯。exercise regularly 啊，恒常地做運動啦。OK，就係咁。咁啊 treatment 呢個咧我就唔喺度講啦，下一堂我哋做完個 test 先再講。咁都係嗰句啦，下一堂就6月18號啦，就有 test 啦。OK，咁我哋就係上1個鐘嘅啫，下一堂，因為我哋補晒㗎啦，呢堂就係咁。好，that's all。個堂不過落堂之前，有冇人下一堂唔會上實體嘅？3、2。